aja. Gua jalan aja ya. Waduh, waduh. Ya. Ya jalan lah Pak, jalan Pak, iya jalan. Nih, lihat nih. Gila. Cabut udah. Urus sama polisi besok ya. Ini belum catat ya tabrak tadi ya. Foto. Catat ini, catat. 1673 NCV. Pistol. Laporin. Viralin. Udah Mbak, mau lama Mbak? Udah besok nanti kita tek-tekin aja Mbak. Udah. Nggak apa-apa kita naikin udah. Up. Bantu up. Baru tahu dia salah tadi. Kurang lihat. Tadi merah udah bener. Udah. Cong ngancem dong nih ya. Letak dong itu. Nih ya. Tekin aja udah. Gak usah kejar udah. Ya, viralin. TikTok. Yang ini saya akan merilis satu pengungkapan dari teman-teman tim bersama-sama dengan Ditlantas Polda Metro Jaya. Yang kita ketahui ada viral di media sosial. Sekarang ini sudah ramai sekali. Adanya satu kejadian yang diawali dengan tabrakan, tetapi yang terjadi adalah sopir daripada kendaraan roda 4 ini sempat mengeluarkan satu buah senjata api yang sekarang lagi ramai di media sosial. Kemudian melihat hal tersebut dari Polda Metro Jaya membentuk tim. Ya, ada tim dari Ditlantas Polda Metro Jaya yang menangani masalah kecelakaan tersebut dan juga tim dari Ditkrim Polda Metro Jaya dalam hal ini Jatan Ras yang kemudian dengan sigap melakukan pelacakan profiling terhadap kendaraan yang memang sempat viral di media sosial dengan nomor B1673. Tim kemudian mendata bersama-sama mendata, kemudian mengetahui kalau kendaraan tersebut beralamat di daerah Jakarta Selatan, daerah Pangkal Senayan, kemudian bergerak ke sana melakukan pengejaran terhadap pelakunya, dan pada saat sampai di kediaman memang sang sopir yang mengeluarkan senjata api tersebut tidak di tempat, tetapi melalui orang tuanya berhasil kita mengetahui di mana posisi daripada yang bersangkutan. Yang bersangkutan kita amankan di salah satu parkiran mal di Jakarta Selatan. Kemudian sekarang sudah kita hadirkan di Polda Metro Jaya untuk dilakukan pemeriksaan untuk pendalaman. Ya, ini salah satu pesan memang perbuatan yang kurang baik yang dilakukan oleh tersangka dengan inisial adalah MFA yang sekarang masih kita lakukan pendalaman terhadap yang bersangkutan. Ini salah satu bukti yang memang hal yang tidak perlu kita ikuti para pelaku yang lain lah, ya, pengemudi yang lain. Sebaiknya betul-betul memang mematuhi aturan lalu lintas. Kronologis diawali dari hasil pemeriksaan